Loron di'ak ba maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak ita Na'i Jesus Kristu hadomi. Ita tama ba domingu 16 tempu baibain. Ita-nia tema ba domingu 16 mak Maromak di'ak ba ema hotu. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir hosi Evanjelista São Mateus, kapítulu 24, versíkulu 30 to'o 43. Ha'u sei lori ita ba lee hamutuk Maromak nia liafuan. Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten ba ema sira dadolin ida-ne'e: Reinu lalehan nian hanesan ema ida ne'ebé kuda fini di'ak iha nia to'os. Wainhira nia toba, ema aat ida mai kuda du'ut aat iha trigu nia leet, hafoin bá tiha. Bainhira trigu sa'e hodi fó fulin, mosu mós du'ut aat. To'os-na'in nia atan sira dehan ba nia: Na'i, ita la kuda de'it fini di'ak iha to'os? Oinsá moris mós du'ut aat? Na'i hatán: Ema aat ida mak halo. Atan sira simu ba nia: Ita hakarak ami bá foki tiha du'ut aat? To'os-na'in dehan: Keta halo, imi fokit du'ut aat, fokit mós trigu. Husik sira moris hamutuk to'o loron atu sohi. Iha loron ne'e ha'u sei dehan ba ema sira: Hili uluk du'ut aat, kesi hamutuk tiha atu sunu. Hafoin hili trigu hodi tau hamutuk iha uma. Jesus hanorin dadolin seluk: Reinu lalehan nian hanesan mostarda musan ida ne'ebé ema kuda iha to'os. Musan ne'e ki'ik liu musan seluk, maibé moris tiha mai, boot liu ai-horis seluk iha to'os. Boot hanesan ai ida, manu-fuik sira mai tuur iha nia sanak. Jesus dehan dadolin seluk: Reinu lalehan nian hanesan fermentu ne'ebé feto ida tau iha farina atu halo farina ne'e sa'e. Lia hirak ne'e Jesus hateten ba povu sira hodi dadolin. Jesus la hanorin ho lia seluk, maibé hodi dadolin de'it, hodi halo tuir lia ne'ebé profeta haklaken ona dehan: Ha'u sei loke ha'u ibun atu hanorin hodi dadolin. Ha'u sei haklaken lia-loos ne'ebé subar hela molok mundu foin mosu. Jesus husik tiha ema sira-ne'e fila fali ba uma. Eskolante sira hakbesik Jesus hodi dehan: Na'i, hanorin loloos mai ami dadolin du'ut aat nian ne'e. Jesus hatán: Ema ne'ebé tau fini di'ak iha rai ne'e maka Mane Maksoin. To'os mak mundu ne'e, fini di'ak katak reinu lalehan nia oan sira. Du'ut aat katak diabu nia oan sira. Ema aat ne'ebé kuda du'ut aat katak demóniu. Loron atu ema bá sohi katak mundu ne'e atu hotu ona. Ema ne'ebé tama bá sohi ne'e katak anju sira. Hanesan ema hili du'ut aat hodi tau ba ahi, nune'e mós sei mosu iha loron ikus. Mane Maksoin sei haruka nia anju sira mai. Anju sira sei hasai hosi nia reinu ema laran makerek no sira ne'ebé moris aat. Hafoin sei tau sira iha fatin ida ne'ebé iha de'it ahi. Iha ne'ebá sira sei terus no tanis. Maibé ema santu sira sei nabilan hanesan loron iha Maromak nia reinu. Ema ne'ebé iha tilun atu rona, rona mai. Maluk sira mak Kristu hadomi. Iha domingu ne'e nian, Maromak nia liafuan ne'ebé karik mai ita, lori ita hatudu oinsá Maromak nia di'ak ba ema hotu. Iha livru Sabedoria, iha ne'ebá dehan hanesan ne'e: Maromak ne'e di'ak ba ema hotu. Nia di'ak ne'e liuhosi buat sira ne'ebé nia hatudu ba ita ema. Nia hatudu buat hotu ba ita ema ne'e hanesan de'it. Nia justisa ba ema hotu ne'e hanesan. Nia tesi lia la sala, buat hotu halo de'it ho di'ak ba ema hotu. I buat hotu ne'ebé Maromak halo ne'e, nia hakarak mós ita ema atu kontinua ida-ne'e. Ita ema nia hakarak mós atu iha ne'ebé ita iha ba, ita mós tenke halo di'ak hanesan nia. Ita moris ho ema seluk iha ita-nia leet, ita la moris mesak. Ita-nia moris ho ema seluk iha mós balu di'ak, balu la di'ak. Balu ne'ebé loos, balu la loos. Maibé ita-nia moris iha mundu ho ema seluk ne'e labele halo ita laran moras ho ema seluk. Maibé oinsá ita buka atu hadi'a ita-nia moris, no oinsá bele lori ema seluk la'o tuir dalan ida ne'ebé loos. Tan ne'e iha Evanjellu ohin ita rona, Kristu aprezenta mai ita ai-knanoik lubuk ida. Maibé iha ne'ebá aprezenta mai ita oinsá ita-nia moris ne'e hanesan buat ida ne'ebé Maromak tau iha mundu. Katak ita moris ho ema seluk iha situasaun ho kondisaun ne'ebé la hanesan. Balu la'o ho di'ak, balu la di'ak. Balu moris loos, balu moris la loos. Tan ne'e hanesan du'ut ho trigu ne'ebé moris hamutuk. Tuir ita ema, ou ema sira ne'ebé servisu iha to'os-na'in, sira ne'ebé servisu iha natar, sira hatene. Trigu kuandu moris mai, du'ut aat sira tenke hasai. Ne'e tuir ita ema nia hanoin hanesan ne'e, ou tuir sira ne'ebé servisu iha natar iha to'os hanesan ne'e. Maibé tuir Maromak lae. Husik lai moris hamutuk. Sei to'o tempu, sei haree ida ne'ebé maka di'ak, ida ne'ebé maka la di'ak. Labele hasai iha dalan klaran, maibé husik lai fó tempu atu moris hamutuk. To'o nia tempu mak sei foti ida, sei tau iha fatin ne'ebé di'ak, sei foti seluk ida ne'ebé la di'ak, sei tau, sei futu, tau iha ahi, iha ne'ebé la iha ahi ne'e la mate. Tan ne'e Kristu hakarak hanorin ita ema katak, ita ema ne'e la perfeitu. Maromak mak perfeitu. Nia hakarak atu ita sai perfeitu hanesan Maromak rasik. Tan ne'e Kristu hakarak atu ema ida-idak iha moris nia hala'o ida-ne'e. Tan ne'e wainhira ita haree ema aat sira iha ita-nia leet, ita lalika odi sira. Ita lalika odi sira. Maibé hanesan Kristu dehan, imi reza ba sira ne'ebé halo aat. Imi reza ba sira ne'ebé moris la loos atu muda sira-nia moris. Reza mós ba imi-nia an atu imi hala'o imi-nia moris ho di'ak tuir dalan ne'e Maromak nian rasik. Tan ne'e iha moris ita hakaas an oinsá atu luta hala'o nafatin buat ne'ebé di'ak, buat ne'ebé loos. Tanba buat hotu iha Maromak futar oin. Maromak hakarak atu buat ne'ebé nia halo di'ak ba ema hotu, ita mós tenke halo hanesan ne'e. Tan ne'e nia bolu ita dala ida tan atu ita ida-idak iha moris, ita hasoru ema hotu iha moris ne'e, moris ne'ebé la hanesan. Balu hakaas an atu halo buat ne'ebé di'ak, buat ne'ebé loos. Maibé iha mós ema balu hakaas an no sira moris nafatin iha nakukun laran. Entaun ita sira ne'ebé buka atu halo tuir Maromak nia hakarak, la'o tuir dalan ida ne'ebé di'ak, loos no justu. Tanba wainhira ita hala'o ita-nia moris ho di'ak ho loos, Maromak rasik mak sei prepara fatin mai ita, Maromak rasik mak sei tau no oferese fatin di'ak mai ita. Tan ne'e ita reza mai ita-nia an, atu ema hotu ne'ebé hala'o moris iha mundu ne'e, ita rasik bele sai bensaun ba ema seluk, reza mós ba ema hotu, atu sira mós hala'o sira-nia moris tuir dalan Maromak nian, ohin, aban, no ba nafatin. Amen.